Lotshani kubantwana abancinci ngegama lomfeli wethu nomvukeli wethu uYesu Kristu. Ndithi molweni ngale ntsasa namhlanje bangcwele. Sibulela uThixo bangcwele osivuleleyo leli sango. Amen. Sibulela uThixo osiphakamisileyo. Amen. Ngoba sizothi umkhulu yena uThixo. Amen. Usiphakamise ngamandla wakhe. Amen. Ngoba sizobulela yena ngoba unguThixo onamandla. Amen. Kokwenza kwethu ke bangcwele ungaziboni uvuke ufresh unamandla, hayi bangcwele. Ukwenza kukaThixo. Amen. Uthando lukaThixo. Amen. Uthande ulele bangcwele. Amen. Bakuthanda uphakamile. Amen. Bakunika amandla. Amen. Xa unothatha nje amandla wakhe, oh bangcwele kunganzima kuthi. Amen. Ya, amen bangcwele. Ndilungise ndagqiba ke mna ke kuziba ndiyabona uba izinto zimane zibheka ngapha. Amen. Ndatyhila izinto ndalibeka apho ugqiba ndifuna ithi xa iphinde iyeka. Amen. Ya, sikhombe ngapha. Amen. Umnwe kaThixo ukhombe kweli cala. Amen. Ebangcwele umnwe kaThixo ukhombile, kunyanzelekile uba wenze njalo. Amen. Ndilapha ke bangcwele, sigqibelene nge-Good Friday nabanye. Amen. Ya, hey bangcwele, siyabulela. Ndicela sithini ke bangcwele ilizwi likaThixo. Nam andifuni ukulibazisa. Amen. Sithini ilizwi likaThixo incwadi kaMarko chapter 6. Incwadi kaMarko chapter 6. Amen. Uthi ogqiba utyhile incwadi kaMarko chapter 6 uye kwincwadi yezityhilelo chapter 3 ubheke iphepha. Amen. Amen. Ulungile uThixo bangcwele. Ulungile uThixo osithandayo ngamaxesha wonke. Uthembekile uThixo bangcwele. Akukho nto ithembeke ngokukaThixo. Amen. Sifikile bantwana. Sifikile. Amen. Andithandazele ngosingohlekwa ndoda yho ndayithini ihole ngaka xa ndibetha yho ndiqonda uba ye ndawube ndisehlika apha besithi isa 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 yho bangcwele. Sifikile bangcwele chapter 6 verse oh chapter 6 verse 2 saqala kunasika kuverse 2 verse 1 saqala abangcwele sifunde masifundeni ke nabayifumeneyo. Marko 6 verse 1. Waphuma apho ke weza kwelakowabo, bamlandela abafundi bakhe. Uthe kwakubakho isabatha, waqala ukufundisa endlwini yesikhungu. Baza abaninzi bakuva, bakhwankqiswa besithi, lo uzizuze phi na ezi zinto? Amen. Ndicela sithobe iintloko zethu bangcwele. Bawo ingcwele, Bawo namandla wonke, nalizwi lakho Thixo. Izwi lakho linguwe, izwi lakho mninito zonke lilo esize kulo. Silambile mninito zonke, sinxaniwe, silambele izwi lakho Nkosi. Sicela Bawo ingcwele uhlelele ezantsi ezwini lakho Nkosi. Ndiyavuma mninito zonke uba ngumbhobho wezwi lakho Nkosi. Thulula konke mninito zonke ofuna ukugalela kumkani kuthi silibandla lakho Thixo. Usomeleze Nkosi, usikhuthaze Thixo namandla. Usohlwaye bafuneka sohlwayiwe ngcwele. Samkela konke okusuka kuwe Thixo namandla njengabantwana bakho Nkosi. Thixo namandla njengezimvu zakho ngcwele. Nalizwi lakho Thixo namandla. Silapha ke kumkani wokumkani ngokuphakanyiswa nguwe Nkosi. Yehlela ngezantsi ke ngcwele. Ndibuye umva mna Thixo makungene wena Moya ngcwele ezwini lakho Nkosi ngoYesu Kristu ndiyakholwa kwenzekile. Amen. Amen. Khandifunele iheading. Uyadelwa uYesu eNazaretha. Yeah. Uyadelwa uYesu eNazaretha bangcwele, udelwa kwindawo yakhe. Amen. Kuthiwa wathi wokugqiba ukwenza yonke into wakhumbula abakowabo. Amen. Wakhumbula abakowabo, efemeli yakhe nelali yakhe. Amen. Waqonda uba make ndiye ndiyobabona. Amen. Xa efika abangcwele ithi wadelwa uYesu eNazaretha. Amen. Wadelwa uYesu. Amen. Bithi bakuva, amen, baku ilizwi baliva abangcwele alizisileyo, bakuva, amen. Abamdelanga abangcwele bengekalivi ilizwi, amen. Okokuqala abangcwele, mandiyithethe ndithi loo nto akululanga, kunzima. Siyibona uba uYesu ukuguqula ifemeli yakho. Akululanga abangcwele ukuma elalini yakho ushumayele ilizwi likaThixo. Amen. Ngoba into evelayo abangcwele kokuqala yinto yokuthi hayibo ngubani nalowa, hayibo bani nalowa ubrother kabani lo bendinaye emcimbini izolo. Hayi mani, naba nobani mani, sihamba nabo manapha mani, nguye lo. Amen. Okwesibini bantwele kuthiwe uzuze phi nezi zinto ezingathethayo? Amen. Obubulumko bungaka ubuzuze phi? Yonke le nto bantwele isukela kulani phaa phezulu ithi uyadelwa uYesu eNazaretha. Amen. So ndizothi ke bangcwele, xa kudelwa ilizwi olizise ebantwini awungowokuqala. Amen. Bangcwele, wadelwa nalona omzise ebantwini kuqala. Amen. Uyayazi naye bawadelwa. Amen. Kungoko ndizothi ebandleni bangcwele, ukudelwa kwento kaThixo oyisa ebantwini bangcwele ayisiyo ndaba yakho wena, isale nto uThixo akuthume yona. Umsebenzi wethu bangcwele ukuzisa ilizwi likaThixo, ukusa ilizwi likaThixo ebantwini bakaThixo. Amen. Ukulamkela nokungalamkeli ayisibo mandla wethu, ayibobulumko bethu bangcwele, ayisithi abenzayo, nguThixo owenza ngokwakhe. Amen. Uba bayalamkela abangcwele, yes, kuright. Uba bayalidela abangcwele, yes, kuright. UThixo uyayazi into ayenzayo. Amen. Kuthiwa bakuva, abadelanga nje bangcwele engekathethi, balivile ilizwi, bava nobulumko obuselizwini. Ndizothi ke bangcwele, uThixo onamandla usinikile ubulumko elizwini, kodwa bangcwele ungothuki kwabubulumko bakho bangcwele, uThixo akalidelwa le nto. Ungothuki. Na ukuyezekile bangcwele kuthiwa makahambe ayoshumayela, ahambe ahambise ilizwi. Niyalazi lalizwi bangcwele, ahambise ilizwi. Kuthiwa uzawuthetha le nto ndikuthume yona. Xa ndithe kulo ngendawo thetha nayo umguquze, wena ungathetheli ndikuthuma yona, uthi igazi lakhe ndalibiza entlokweni yakho. Amen. Kodwa ukuba uthethe naye waze babangcwele, le nto bangcwele ayisuki kuthi, isuka kuThixo. Wena usa ilizwi likaThixo ebantwini, ukulamkela nokungalamkeli bangcwele kukubo. Uthi ithi xa igqibezela pha ithi noba bevanga noba, kodwa bakuyazi uba ebefikile umprofeti kaThixo. Noba bangcwele bakudelile uthetha, noba bangcwele abayamkelanga, kodwa bangcwele bakuyazi ngenye imini uba wakhe wafika umprofeti kaThixo wayithetha le nto. Ngake ndalive ilizwi bangcwele. Okwesibini bangcwele, nto ndifuna uyithetha kule ndima malunga nelizwi likaThixo bangcwele, okungamkeleki kwalo bangcwele. Abangalamkeli ilizwi bangcwele, kodwa into oyithunywe nguThixo uyithandazele uyise ebantwini bakaThixo bangcwele, angeke ibuyele kuThixo ingawenzanga umsebenzi wayo. Ilizwi likaThixo bangcwele alibuyeli kuThixo lilambatha lingawenzanga umsebenzi wayo. Ungashumayeza bangcwele, ushumayele kwindawo kugcwele iholo okanye kugcwele abantu bakaThixo okanye uhleli bangcwele ndawo uzawukuyo kuyo bangalamkeli ilizwi lika, kodwa bangcwele ixolo lukaThixo lifikile nje, lifikile, iyakubona nokumbone phi na athe ilizwi lakhe lathethwa kungaphambili, athe ilizwi lakhe lathethwa kungaphambili. Wathi wagqiba wahlala wayibona. Afunde inkonzo. Verse 3 ne. Khawufuna khaya kwa verse 2. Uthe kwakubakho isabatha waqala ukufundisa endlwini yesikhungu, baza abaninzi bakuva bakhwankqiswa besithi, lo uzizuze phi na ezi zinto? Ubulumko buni na obu abunikiweyo? Ndifuna Le nto nemisebenzi. Ndifuna abangcwele ezi basisiya sisehla neli lizwi bangcwele. Kukho laa ndawo ipha kuthiwa bakuva, amen. Bakuva. Ndifuna uzuyigcine laa nto. Ndifuna ufake epokothweni laa gama lithi bakuva, amen. Ndifuna ulifake epokothweni laa gama bangcwele lithi bakuva, amen. Because bangcwele aba bantu aba bathi bakuva into ephuma emlonyeni kubakhwankqise okokuqala, amen. Then okwesibini alandela amazwi okudela ilizwi likaThixo okudela uYesu bangcwele sele belivile ilizwi likaThixo. Balandela bangcwele ukukhumbula zonke izinto masifunde inkonzo. Baza abaninzi bakuva bakhwankqiswa besithi, Lo uzizuze phi na ezi zinto? Ubulumko buni na obu abunikiweyo? Le nto nemisebenzi yamandla enjengale yenzekayo ngezandla zakhe. Lo akayiyo na ingcili yokwakho, unyana kaMariya, umzalwane ke kaYakobi noYose noYuda noSimoni, noodade babo abakuthi apha na? Baye bekhubeka kuye. Amen. Eba bangcwele apho into eyenzekayo. Bakhangela yonke into abangayisebenzisa. Isixhobo bangcwele abanosebenzisa ukumtyhafisa. Amen. Akayiyona ingcibi. Amen. Bangcwele umntu xa efuna ukutyhafisa wena bangcwele uyawutsala izwi. Hayi bona ngobani nalo waphila kungu-A kabini. Hayi bona ngobani nalo bangcwele umntu uyakhangela into. Hayi bona ngobani nalo bangcwele lo ayibabani lushumayezayo lo kwawabo mama umama wakhe ngubani ubani asebizi echaze into elapho ayaziyo oyaziyo nawe. Ababani aba abasinabo bani odadewabo ngobani ngoba abani akhange kugujululwa ezi zinto uzaziyo khona ukuze uzutyhafe ngisothi ungatyhafi. Kusikhangela abangcwele ukuthi hayi mina ngoba uchaza into okuyiyo amen. Ubuyiyo le nto kodwa ngoba useyiyo le nto. Ebeyingcibi ngoba kayingcibi uyingcibi yokwakha abantu. Khangela nje kwanto amen. Into ezamqhubekisa abangcwele. Into ezamthoba amandla amen. Khangela kwanto abangcwele ezamphithikeza le nto ayizisayo amen. Simamele izwi bangcwele. Simamele izwi bangcwele. Nkosi yam. Verse 4. Wayesithi ke uYesu kubo, Khayigqibezele. Khayigqibezele. Baye. Baye bekhubeka kuye. Baye betheni bangcwele? Baye bekhubeka. Baye bekhubeka kuye. Ncede Moya Oyingcwele ke ndihlale kule ndumo yokukhubeka. Ncede mthetheli. Umcimbi wokhubeka abangcwele ngumcimbi onzima kakhulu. Amen. Okokuqala mandikuthethe ebandleni namhlanje into ethi into esiyiphetheyo ifana njengeglasi le iglasi bangcwele. Ifuneka xa uyiphethe uyiphathe ngobunono. Amen. Uyiphathe bangcwele le nto ya bangcwele ngendlela esisimanga uyinonophele. Amen. And okwesibini bangcwele uqhubeka bangcwele yinto ehamba nomntu kodwa bangcwele abazalwane bakhangeleka beqhubeka ngaphezulu nabanye abantu ibandla balindive kule nto ibandla bangcwele libonakala lingathi ngabantu abaqhubekayo umoya woqhubeka bangcwele ukhawuleza bawusebenzise. Ekuwusebenziseni kwabo iyakuphazamisa uThixo le nto. Bakhubeka abangcwele size udelela uThixo asithume yona. Bakhubeke abangcwele abantu bebuyisela kuthi sibe sisithi hayi uThixo ebendithumele nto qha. Ebendithumele nto bangcwele. Uba abangcwele bakhubeke emthandazweni, uthandaze endlini bangcwele, mabakhubeke abangcwele. Noba kuthi uyangxola, mayingakukhubekisi loo nto. Yenza okuthunywe nguThixo. Yenza okuthunywe nguThixo. Xa bekhubeka abangcwele ekungqineni kwakho amandla kaThixo, oba yonke le nto kungamandla kaThixo. Yonke le nto yenzeka kulo mzi, kule ndlu ngamandla kaThixo. Bakhubeke kuthiwa ndibonakali ne lokukhupha imali. Lo bangcwele mabakhubeke bodwa. Ewe, imali isuka kubo, kodwa yena banikikisela imali ngcono. Into engekho ngezingenzeki ezi zinto. Baqhubeka bangcwele ekungqineni kwakho amandla kaThixo. Baqhubeka abantu. Baqhubeka abantu. Ndizothi namhlanje ebandleni ungavumi ukhutyekiswe ngabantu abakhubekileyo. Ungavumi. Ungavumi bangcwele ukukhutyekiswa ngabantu abakhubekileyo ngenxa yokubona amandla kaThixo wena. Ngoba indlela abona ngayo wena ayisiyindlela ababona ngayo. Banendlela ababona ngayo bona ezi zinto abazibonayo bazithethe, kodwa wena unezinto abangcwele ozibona ngaphezu kwabo eziyinzuzo kuThixo. Izinto eziyinzuzo kuThixo. Ngizokulungisa namhlanje. Ngizolungisa lo moya wokukhubeka bantwenu. Ngizolungisa wona. Kusayiwa kude bantwenu, uThixo usaya kude nathi. Kusayiwa kude bantwele, kusayiwa kude. Anikhathali noba bantwele iholi igcwele kangakanani na. Ushumayele eholweni, kungabikho lonke lamkele izwi likaThixo, isingakhubekisi loo nto. Uzuyazi into yokubana ilizwi likaThixo alibuyeli kuThixo linambatha lingawenzanga umsebenzi walo. Thandazile, yenza yonke into, ndashumayela, qiyama kuphakamisa izandla. Oh Nkosi yam, bulala into yokubana uyenzile into uThixo ebekuthume yona. And the rest yekaThixo. Uzakhelela umntu bakhwele elele endlini yakaqoba, heyi, bekutheni ze ndingaphakamisa isandla? Bengathi akusasa ngengomso iphinde ibe lolunye usuku. Oh, Nkosi. Mandiyeke le nto ebantwini. Ndake ndaya ndike kasindiswa, amen, utshata usista Lamosa lakashorville. Utshata kwakhe phayana kashunyele kwayena uqhuba imali kasindiswa le mntana bangcwele sabaleka phaa. Ya sabaleka phaa. Afika ithuba loba kushunyayele kwashunyayele kwashunyayele. Hey, qala ndahlabela ndahlabela emhlabeni mina. Iyahlabela nakasisi. Yaqonda inkosi ufika ngubani? Hey, ndahlabela nakasisi. Ngizoza kuza bakukosi. Anoma namsemazi na, nanoma namsemazi. Qala nika ngaqala ukuva ecula, amen, bandikhokha, amen. Abantu ngihlabeke emhlabelelweni kwazofika ezwini. Yabo ngahlabeka ezwini, kwathi umuntu ofuna ukwamukela uYesu, nqinda ngaphakamisa sandla, nqinda endlini. Ofuna ukwamukela nqinda endlini, yashumela uMose, nqinda endlini, amen. Bye-bye. Bagqitha umtshato. Bagqitha nje inobunyaka kodwa abantweni ndisalazi nanamhlanje elalizwi lalithethwa phaa. Emveni koba ndave elalizwi bantwele bangaske ndikhonze bangaske ndiye ecaweni. Into yabantwele ilizwi lawenza umsebenzi walo noba mna ndingazange ndiphakamise isandla. Ilizwi lalo bantwele bawenza imisebenzi yalo bantwele. Waguquka umntu engaphakamisanga sandla. Emveni koko abantwele yandilandela le nto. Ebantwele. kwakho bangcwele, uThixo usebenzisa ukungqina kwakho bangcwele, atsho ayibone le nto uyibalisayo ingaphezu kwale ingxaki akuyo, abone tshinambo sindingancedakala kule ingxaki ngenxa yokusebenzisa kwakho uThixo ubungqina bakho ungabudeli. No, qhubeka Nkosi. UThixo uhleli kanye kobo bungqina uhlangula omnye umntu osengxakini ngoku. Badela yena uYesu bangcwele. Besingobani ke thina kungadelwa, amen. Bendihlekisa abazalwane nevephele, nevephele, nevephele yona. Ndivuka ndifresh bangcwele, ndifresh ngeyona ndlela. NgoDisemba, ngoDisemba ndathanda uba selalini ke then ndihle ngento. Ndihle ndiye enkonzweni. Ndathi xa ndisehla ndagqitha kwenye idama uba bazomnye umnasika omnye umfama phambi kwam sifuna sonke sihamba sonke ezi ndawo. Amen. Simane sidibana kwezi ndawo. Amen. Indizaqele phaa ndithi yebani kuthi usindisiwe, yebani usindisiwe nawe. Ndandisindisiwe qha andisindiselanga ungcwaba abantu. Ndandithina into andisindisiwe nyhani kodwa andisindiselanga ungcwaba abantu. Ngabonena nyhani andisoze ndikungcwabe. Abasenzela ungcwaba abantu. Bendilapha kum ithi mabaphile abantu bangafi. Mkhulu wena Thixo, wena ubeka iimpendulo Nkosi yam emilebeni yethu. Caba yayizazi bezawufika kuqala yazi ikho ke lapho. Amen. Sifundeni manje. Sizokonke. Amen. Verse 4. Wayesithi ke uYesu kubo, umprofeti akasweli mbeko, kungaba kukokwabo nakwizizalwane zakhe nakokwabo. Verse 5. Wayengenako ukwenza namnye umsebenzi wamandla khona apho, kwakuphela ukubeka izandla phezu kwemilwelwe embalwa, wayiphilisa. Wamangaliswa kukungakholwa kwabo. Wayeyihambahamba imizana ejikeleza efundisa. Yabona bangcwele, le nto bangcwele yokukhubeka imoshaka eyenzileyo kuwo, ngoba bangcwele balivile ilizwi, bakogqiba uva ilizwi abalamkela bekhwaqiswa yindlela athetha ngayo uYesu, ubulumko abusebenzisayo bangcwele. Amen. Then endaweni yokulamkela ilizwi basuke bakhubeka kulo. Amen. Bakhubeka kulo. Naku loo nto yabizakala into yokubana uYesu angakwazi ukwenza misebenzi kwiimpilo zabo. Akwakwazeka abangcwele ukuba ilizwi likaThixo liyogqobhoza kule nto ebayibonile. UThixo wasebenzisa uYesu, makawuye kwela kwenu, khawuye kwela kowenu, ukhuye khona. Xa fike bangahambisi indaba, abantu abalamkeli. Nangu uYesu akakwazi ukwenza umsebenzi, kodwa kuthiwa kuphela yayimilwelwe nje embalwa. Akuphela abangcwele yangabantu abambalwa nje, indimbane yabantu nakuthi hayibo, ayingobani nalo, hayibo. UThixo uzisa uncedo kubo bangcwele, bona banikele kuqhubeka elizwini likaThixo. Ngubani abethekela le ndawo? Ngabo ayinguwe umuzise izwi likaThixo. Kuke kwaphela yaba yimilwele nje embalwa. Amen. Oh Nkosi yam. Ezo inoba ezo zathi hey niphosile into madoda. Niphosile into bendiyiyo mna andiseyiyo namhlanje. Ukubana nani benanamkela izwi likaThixo ngeningekho kwezi ngxaki nikuzo. Ngoba uThixo. Thixo balamkele okanye bangalamkeli, kodwa yona ingxaki ikhululwa lilizwi likaThixo ehlamandla kaMoya Oyingcwele. Kuthe kwaphela nje jikelele wakhwaqiswa kungakholwa kwabo bangcwele. Iyamangaza ngelinye ixesha bangcwele into yokubana abantu bathi bebona uThixo ukusebenza kubo kwimpilo yakho, kodwa bangcwele ibe kukhona abamdelelayo. Bebevuya ngokubona inxila. Bebevuya nangokuya bangcwele ukuhamba ungabuyi, bebevuya. Bebevuya nabangcwele ngoba uThixo uqoqoshile ukwenzile bangcwele bayaqhubeka kumsebenzi kaThixo. Bayaqhubeka bangcwele kumsebenzi kaThixo. Wena msebenzi kaThixo uzothi ungatyhafi. Nabasowukhutyekiswa ungatyhafi. Nabasowukhutyekiswa ungatyhafi. Basekuncwadi le bendithe iya kuyo yezityhilelo. Sizokuke. Sifikile sana abantu 20. Chapter 3 verse 20. Incwadi yezityhilelo chapter 3 verse 20. Zizinto bangcwele ezi ezenzekayo apha ebomini bethu bangcwele. Apha ebomini bethu bangcwele siyaphoxeka. Hey bangcwele sidane siphinde uThixo asilungise. Amen. Zizinto bangcwele ezenzekayo ezi bangcwele. And uYesu uyayazi loo nto leyo. Kodwa ekuphoxekeni kwethu bangcwele masingathi uThixo hayi noko Thixo. Ungatyhafi Nkosi. Ungatyhafi. Sifikile. Asifunde. Ungabaleki lenkosi. Ngabe ngabethi lesikota. Bethe nje imoto esa ethe chu ephelelwa yipetrol leqe ezweni itsha icenga kwale ikoyo. Icheleleza kwale ikoyo uba ingacimi okokuba nje ngoba sizamane siyicime endaweni ehlala siyicime. Yabona siphinde eqhimeni siyistarte. Akukona amachule. Masiye. Yabona ndimi emnyango ndinkqonkqoza. Uthi bantwana, uthi uyabona ndimi emnyango ndinkqonkqoza. Uyabona ndimi emnyango ndinkqonkqoza. Now uYesu ngela xesha aya kwela kowabo wayenkqonkqoza. Ngelo xesha bakhwele uYesu aya kwela kowabo, wayenkqonkqoza ezintliziyweni zabo. Uya kwela kowabo, ufika uyankqonkqoza. Amen. Uyankqonkqoza ezintliziyweni. Funda mkhulu. Ukuba uthe umntu waliva ilizwi lam, waluvula ucango, ndongena kuye ndidle naye, naye adle nam. Oh. Oh. Uthi ndimi emnyango ndinkqonkqoza. Ukuba umntu uthe waliva ilizwi lam, Le nto bangcwele isekuveni ilizwi nokuva inokhu lena itshoyo emnyango. Into yokuqala bangcwele inokhu etsho emnyango. Noba inokhu bangcwele yomhlabelelo, noba inokhu yantoni na, kodwa into yokuqala yinokhu. Uthi ndime emnyango ndinkqonkqoza. Ukuba. Nothi kum. Abantu abangcwele babathula phezulu bangcwele sebethanjisiwe, kodwa umoya waqhubeka wafika bavumela babalahla phansi. Kodwa ndizothi nothi kweli bandla ngegama likaYesu. Ngizawuyathela umoya abangcwele noba kuthethwe ntoni nakuwe, yamkela le nto uThixo akulungisa kuyo, ungakhubeki. Ngoba xa uqhubekile xa uqhubekile mntana kaThixo uzawuphoswa zinto zikaThixo. Ubuye suka ndime emnyango ndinkqonkqoza ndifuna ubani oyakuthanda uvuni akulive ilizwi lam. uYesu lona. uYesu lona. Hey, babazivalele nabemveni kwabeswelekekile. Bazifuna bathi bakuvi nokho, kodwa nguYesu zavula icango ezantwini. Sekungenathi bangcwele, sekulivi izwi likaThixo, sekuyivi inqobo kaMoya Oyingcwele, esingaba kuxesha liphi na, silivule icala lentliziyo yethu. Sizivule iintliziyo zethu bangcwele. Ngoba kunaxesha litheni le nto kaThixo? Ifika naxesha phi na? Ifika ubhizi izinto zakho, anqonqoze uYesu. Ukuba le nto uyazi le nto, ibuze kuMariya nakuMarta. Ngoba wangena uYesu lapha, wangena abababili, wangena bahlala phansi, watshuza uhlala kwakho uMariya, waphithizela uMarta. Imisebenzi yenu bomama ndiyayazi, nitsho na awuphela umsebenzi wendlu, kodwa lumkelani ukuphithizela nixela uMarta, selifikile uYesu. Yekani nalo msebenzi ungapheliyo wethu. Nangomso ngomsebenzi, nangomso umsebenzi wekhaya uphela ninyanisile, kodwa khanixelise ebantwini. uThixo undiphendule namhlanje, ndizifumene izinto ebendizifuna. No, yazi naxa uThixo ezokulungisa le ntliziyo yakho. Uthi Nkosi Thixo. Bangcwele naphakade kuyiwa kude. Elona lowo bangcwele akufunekanga abe necango bangcwele. Alishiye thengengelele malivale iingcango zonke ukwenzela simazi uba ngubani lunkqonkqozayo. Ingaba nguThixo, ingaba nguwe woqhubeka, ingaba ngophi umoya, ngoba mininzi imimoya. Bagenes. Sibagenes. Sibagenes. Ngoba xa uvula iingcango zonke, ngekulolo lomoya wawuphi na umoya uyangena. Nawuphi na umoya ofuna ungena, ufike uvutuzeze ngaphakathi, uzawungena. Vala iingcango. Kwenzeka uba unkqonkqoze emnyango, ulive izwi lakhe, uthi yiyi Nkosi yamazulu. Siyaba noThixo bantwele. Umoya ingcwele bantwele usifuna sikule ndawo asisakuyo. Akafuni namnye bantwele uzawushiyeka ngasemva ngenxa yokuphithizela bantwele. Okanye ukuphithizela bantwele kubangela into yobana ungava kwanakho. Ungeva kwalizwi loba ngubani amqoqozayo uyawuvumelana nesihambi ucinga kwaba luncedo lwakho. Kanti xa ukwazi ukohlula uthi inokho lena xa usabelayo ithethe inkosi ngokwayo uthi ngulo ndimlindeleyo kanye. Ulindele uThixo wena, ulindele inkosi Yesu, ulindele amazulu wena kuphela. Sindala inkonzo. Verse 21. Umgqibelo verse 20. Okay. Yabona ndimi emnyango ndiqoqoza. Ukuba uthe umntu waliva izwi lam, waluvula ucango, ndongena kuye, ndidle naye, naye adle nam. Sifuna loo nto bangcwele. UThixo bangcwele esibizele kule ndawo nje, amen. Esibizela kwindawo yakhe bangcwele sonke. Usibizela ukubana silive Sive ukuthetha kwakhe bangcwele, ukuve sele kungekho lapha ukuthetha kukaThixo. Bangcwele uThixo unkqonkqoza kuwe akuthumele ezwini bangcwele, ube bhizi wena. Uyakwazi bangcwele ubangcwele athethe nawe ngelizwi bangcwele, kodwa nkqi uyajongela ilizwi. Athethe nawe umoya oyingcwele, uhleli nabantu bangcwele. Kube nzima ukuthi enkosi Thixo wonqanaba uhleli nabo ngoba iindaba ziyatsho. Bangcwele mna bangcwele xa ndisiva into ndiva yangoku ndigqibela ndihleli nabo kodwa ngoku andidikho nje apha ngomzimba kodwa umoya ukho lapha. Ndithi enkosi Thixo ndiyabulela. Asabela asabela hayi mani ukusebenza kukaThixo kwiimpilo zethu. UThixo uyasebenza noba sikule ndawo. UThixo unamandla noba noba ingathi bangcwele kodwa ibonakalayo kodwa uThixo bangcwele uyasebenza bangcwele. Ndizobuyisa abantu bangcwele noba yintoni ebikubhekelisile wade wayiva le nto kaThixo ndizothi buyela endaweni uThixo ebebeke kuyo. Uyadinga uThixo bangcwele, udinga laa mntu uThixo bangcwele wenza bakuxesha liphinda noba kusemini amaqanda noba angathi bemthandazile athi uba kusho wena Thixo ndikhona. Athi uba kutsho wena bayingcwele ndiredi for ukwenza le nto. Athi ndiredi ndinika umphombo wakho Thixo. Ufuna abantu abanjalo, uzovusa abantu abanjalo bangcwele. Abalingani. UThixo ukunika into engaphezu kwabo. Subakhangele ebusweni. Ngeke bakushumayela abantu bayo. Awufunekanga uba aninijongo ncamncam. Nditsho ngathi umalusi kuno. Ngoba ndizabayithetha enyanisweni ndithunywe nguThixo. Uzawupretenda. Funeka abantu bangcwele apho samanjeba ndiqoqa abantu ndiqoqa ntoni na ke ngoku. Funeka bangcwele kukho izinto ezilungiswayo. Uyalungiswa nje ulibele wena uba ngulokhubekile nje. Okanye uba ngukhubekile. Uyalungiswa bangcwele khawume phuma kweso sono sibangela ungayivi nokukaThixo. Thixo ufuna uhlala nawe ma uthole mvulile incango ndiyohlala naye ndidle naye naye adle nam mani uThixo ufuna udla nawe adle nawe nezingxaki ezixakileyo amazwi afuna nje uvula incango apho sam uzobona kuzakwenzeka ntoni afuna nje uvula incango amazulu uThixo uyayazi kunento ezixakileyo ebangcwele uthi uyaqoqoza inyama ukuba uthe wavula ucango engafemeli yaphoswa le bandla likaThixo uThixo uyasifuna usifuna sisivulile iindlebe zethu usifuna silimamele izwi lakhe bangcwele ufuna bangcwele simamele bangcwele okuba ufuna senze ntoni litsho ilizwi bangcwele uthi ubani ubani othe waliva ilizwi lam oh nkosi yam andifuni ucango khanisivulele iintliziyo zenu namhlanje khanisivulele iintliziyo zenu bangcwele ngokusithoba okukhulu bangcwele ndizocela ibandla namhlanje elowo nalo wathi ndiyayivule yam intliziyo ngoba ndilivile izwi lakho liqoqoza kweyam intliziyo ndiyayivule yam intliziyo nkosi yesu khawungene uhlale nam udle nam ngoba ndifuna ukuhlala nawe kule mbandezelo ndikuyo khawungene uhlale nam kolu lonwabo ndikulo ndivula intambo nkosi yesu ubungenatsho nawe namhlanje wena funa abantu thixo ufuna into abangcwele ziyofilisi athi uthethile thixo namandla Nkosi. Cela ibandla liqubude. Cela ibandla lona nawe. Sayivula njengoba siyivulile, siyivulile inhliziyo yethu, wangena wahlala nathi. Emveni kokubehleli nathi, ayisesitha abaxhamlekayo, ayisenguwe bangcwele ozawuxhamleka, nguye bangcwele ozawulungisa wena qobe wena, ibe ngawo obuza kuwe oba kwenzeke njani, kwenze njani na, ngoba yena bangcwele ukuvumele wangena kuwe. Ekungeneni kwakhe kuwe ngaphakathi, adle nawe bangcwele, ukulungisa zonke izinto bangcwele ukujongene nazo, babezibona bezazi, akulungisela uThixo. Emveni koko ulishumayela ilizwi likaThixo, ungavulanga mlomo. Uthi ungavulanga mlomo, kuthiwe lona noba kuthiwa kutheni na, uhamba insindiso lona. Lona noba kuthiwa kutheni na, wamkela into namandla lona. Awukavuli mlomo wena, kuthetha le kuwe ngaphakathi ngoba ilungise wena. Uphumile konke la moya. Bangcwele, ukhona umzalwane wangapha, sizathola abangcwele wangapha kanti wangapha eKapa la mzalwane. Inye into awayenzayo, wathi xa engqina kulo mntu wasesikuyo, wathi xa engqina wathi, "Bendingapha, kodwa kwisimanga esenzekileyo, isive ndiqeshwe ngayo anditshintshanga nento le, ndiveske ndahambisa yona. Kudala ndiyihambisa ngabeka usisilele abantwele, kudala ndiyihambisa ngapha kodwa ndingaqeshwa. Kodwa apha ndithe ndokwamkela uYesu, ndayivula intliziyo yam bangcwele, ngoba inye into efunekayo kukuvula intliziyo angene ngaphakathi kuwe. Uthi ndahambisa isifi, ndaqeshwa ngalaa sifi." Akudingeki bangcwele wakutshintsha into eninzi, awutshintshi into, utshintsha wena ngaphakathi entliziyweni, angene uMoya oyiNgcwele, enze le nto, uye ekukhubekeni, uye kudaneni msinya, uye kuphoxekeni msinya, uye kwezo zinto ezo. Yiba nguloo mntu uThixo afuna ube nguye. Cela siphakamise izandla. Sizawuthandaza abantwini. Bawo ingcwele, Bawo namandla onke, wena unguThixo, wena uyingcwele, wena ungumsindisi. Enkosi ngamandla ezwi lakho Thixo, enkosi ngobukhulu bakho Simakade. Ukuthetha kwakho, Bawo ingcwele, usiqhiwule Kumkani wokumkani, usibonile iintliziyo zethu Kumkani wokumkani, Thixo namandla wonke. Zamkela wonke umoya Thixo namandla, lonke loncedo kuthi, ngcwele yengcwele. Sithe Nkosi ke Msindisi ngawamandla ezwi lakho. Enkosi gcwalala phakade ngobukhulu bakho Thixo. Nami bandla lakho Thixo namandla wonke, nami bandla lakho, abantwana bakho Thixo namandla, ngena kube zinhliziyweni mntana wethu zonke, ubabiyeni bakhuse Thixo namandla wonke. Sithi zonke izinto ngcwele yengcwele ebezingenile ngaphakathi kubo kumkani, nawo nawuphi na umoya ongadingekile ezimpilweni zabo, Nkosi ndiwukhuphela ngaphandle ngoYesu Kristu. Baphuma wonke umoya Thixo namandla, baba nakulive izwi lakho Nkosi, bakunivumele Thixo namandla, baba kungene ngaphakathi kubo, bakwamkele ngcwele yengcwele, ngoba unguThixo namandla, akekho omnye uThixo namandla, nguwe wedwa ngcwele, nguwe wedwa Simakade, nguwe wedwa Nkosi yethu. Sinikela kuwe ke Thixo namandla, yenza ngokwakho ngcwele, sincede mbelelezi esingekho apha ngcwele. Wonke lo moya Thixo namandla, uThixo ufuna indawo yokubuya, ungabi nandawo yokubuya ngcwele, ngoba siwudingi kulo msebenzi Thixo. Sifuna abantu abakhululekileyo Thixo, abalilambeleyo izwi lakho Nkosi, abafuna wena ngamaxesha onke, ngoba nguwe wethu ithemba lethu, nguwe inqaba yobomi. Enkosi ke Msindisi, enkosi ngcwele. Cela sizithobe isandla zethu njalo. Othi azange ndimamkele uYesu, nam ndiyamamkela, nam ndiyalivula izwi lakho Nkosi, nam ndiyayivula eyam intliziyo. Cela phakamisa isandla, ndizothandaza nayo. Ndiyasibonisa ngesiphakamileyo. Ndiyasibona isandla esiphakamileyo. Ungashiyeki. Ngoba le nto ifuna ufuna inhliziyo ngoba ufuna ukuhlala nawe Nkosi Yesu. Ufuna ukungena ngaphakathi enhliziyweni. Cela uze ngaphambili tata. Cela uze ngaphambili thandaza nawe Nkosi. Nkosi. Abanye nive wrong tata. Amen. Ah Nkosi. Siyambulela uThixo bangcwele. Bangcwele ayisizonto izinto zonqoloba thina ayisizonto sizinto ezinkulu zezinto ezincinci. Uqhubekiswe nje into encinci. Uqhubeke nje ungabhaliswa nakuphekeni. Uqhubeke nje bangcwele, uqhubeke nje into encinci. Thetha nje kwabazalwane sewuqhubeka. Amen. Soqhubeka bangcwele, ekuqhubekeni kwakho bangcwele, ibangela uba loo nto uluza into eninzi. Izovala mfundisi, cela izovala. Ah. Ah, Nkosi. Ilizwi lakho Somandla linguwe, ilizwi lakho Nkulunkulu wethu ongcwele libhadlile, ilizwi lakho nengqondo Thixo wethu ongcwele, ilizwi lakho Somandla liyabona, ilizwi lakho liyeva malusolungileyo. Siyabulela ngalo Thixo wethu ongcwele, nanamhlanje lisitshintshile Thixo wethu olungileyo. Lisiqobile Somandla, iintliziyo zethu ziguqukile lilizwi lakho elinamandla, Thixo wethu olungileyo, egameni nasegazini likaYesu. Baba wethu oyingcwele, Thixo wethu olungileyo, sengangasinceda lihlale ezintliziyweni zethu, umane usivuselela sesisemakhaya, Thixo wethu olungileyo, ungavumi, Thixo wethu ongcwele, siphetshethwe nguwe ukhubeka egameni likaYesu waseNazaretha. Baba wethu onamandla, siyakuthanda, siyafuna ukukhonza, siyafuna ukuphilela wena, Nkulunkulu wethu oyingcwele. Seyungasinceda ezi zinto Somandla zingabhilonge ebukumkanini bukaThixo, ungazisusa ezimpilweni zethu ngegama nangegazi likaYesu. Selethethile umkhonzi wakho Nkulunkulu wethu oyingcwele, mncede Thixo wethu oyingcwele, uphinde umandisele ngakumbi ngegama likaYesu. Nkulunkulu wethu onamandla, siyabulela malusolungileyo kulowo unakusigcina sihlale sihlele ebungcweleni bakhe, sifumene ke singenalo nelinye ichaphaza lesono. Kuye yedwa uThixo olumkileyo makube kuzuko namandla nembeko nobukhosi, ze kuthi nofefe lenkosi yethu enguYesu Kristu, uthando lukaThixo uYise nobudlelwane boMoya oNgcwele buhlale kuthi sonke ide ibuye iNkosi Yesu. Lithi bandla amen.